Ramchung ramleng in thawngsimnak video rak zoh rak ngai tawntu nu le pa hawikom dawt nan dihlak nan dam cio ṭheu lai tiah ruahchannak ka ngei. June thla ni 17 a si, Kawlram lei ni 18 zinglei a si. Nihin zong kha thawngpang kan van zoh tikah vawleicung ah thil a cangmi thawngpang tampi an um hna i cu chungah cun kanmah he ai tlai, pehtlai deuhmi le kan cah theih ṭha si deuh tiah ka ruahmi pakhat hnih te kha kan hi kan van hrawmh ṭhan hna lai. Kawl ca rel khomi, Mirang ca rel khomi nih cun kan chimmi thawngpang chungah hin nan rel cang, nan theih cangmi tampi um kho men ko. Asinain Kawl ca te hna, Mirang ca te hna rel kho lomi kan nu kan pa cheukhat hna le carelnak caan a ngei lomi te, rian lawng a ṭuanmi hna nih rian ṭuan pah te zong in ngaih an rak duh ṭheu lai tiah siaherhnak he kan rak tuah tawnmi kha si. Media ka tuahnak he kum 5 tling a luan ve cang te, ram a buai 2021 bak khan biatak tein media he kan kalpi mi si. A rak fawi lo, Chinmi chungah media rianṭuan cu a fawi lo bakmi thil pakhat a rak si. Rian zei rian paoh hi a thawk cu a fawi te. Committee zong hi a ser a dirh cu a fawi te nain pehtlai tein kalpi timi hi thil harsa ngaingai a rak si. Cun Laimi chungah cun Laimi dirhmun le kanmah kan khuatlang dirhmun ah cun zoh tikah khan mu media rianṭuan timi hi paw i cawmnak ngaingai ah a tlak fawn lo i, rian hlei, zaang hlei cawi khin kan tuah fawn. A caan ah tangka cu kan hmuh caan um ve ko, asinain kan hmuhmi khi pawcawmnak ca a tlak fawn lo. Tikah rianṭuan pah bu hna in, sushi ṭuan pah bu hna in, kan hei zaang hlei cawi in kan tuahmi si tikah khin duh ningin a tlam a tling lomi tampi um, a chan a baumi tampi um i, khikhi pinah khin media sining le media dirhmun a rak thei lomi minung tampi sinin dohnak maw, soiselnak maw khi a rak ton lamang a si fawn. Kan pawcawmnak rian ngaingai khi cu va si sehlaw, tangka tampi kan hmuhnak hna maw, tuahchunnak ah Mirang media pawl bantukin khi Fox News te hna, CNN te hna tangka tampi a lutmi, a hmumi media bantuk khi va si sehlaw, soisel thangchiat va ton pah zongah khin, vai ah, kan pawcawmnak paih si cu, kan tangka hmuhnak paih si cu tiah i hnek khi a fawi te. Asinain atu kan pawcawmnak zong a tlak lomi, a caan caan i tlawmpal te kan va hmuh pahmi khi ruangah khin cun media pehtlai tein kalpi timi hi kanmah Chinmi, Laimi zatlang khuatlang nun ah han cun a har bakmi rak si. Le na ton ve lo ahcun a ruah awk na thei lo kho men. Asan kannih a tong cangmi le kum 4 kum 5 a tuah cangmi caah khan cun a fawi lo. A caan caan ahcun media hi ka zei lung hi chuak e, hi cu media hi ka thawngpang hna hi ka chim lamang. Hi thawngpang ka chimnak ka hmuhmi tangka tham cu, oia, zei hu ha si ṭung lo. Mu hi rethei le thaban ka hei tuah lengmang le hi chungah heh doh le soiselnak ka tong fawn ṭung ti khi ka ruah caan a tampi cu a fawi lo. Asinain pakhatnak ah kan chimmi te hi midang caah, mi pahnih pathum te caah santlai a rak si. A pahnihnak ah kanmah nih kan rak huam i ram buai ka tein media hmang hrimhrim hin dothlennak ah kan i tel lai, ram chung kan um ti lo caah timi lungput te he sehchih tein, kanmah retheih thabat huam in kan rak thawkmi a si caah khan atu tiang te khi cu ka van i hne kho rih ko. Hmailei zeidah ka lawh te hnga? Le mah cucu kan dirhmun a si le te, atu lio ka thinlung ah a ummi kan van hrawmh ta hna tinak si cu kha a ruah zia i thiam hna usih law, tha pek zia tu hi i thiam ko hna usih. Comment, vai ah chiahru comment ṭhalo pakhat pahnih te um ruangah khin ka tha chiat cu si lo. Keimah minung hrimhrim in taksa in ka re a theih pin le thinlung in ka re a theih pin ah atu bantuk tete, zei kan ti la, kan duh ning in thil a kal lomi te le mi nih an kan hmuh ning phun dangdang pin a rak si tawn caah khan, atu lio ka thinlung te ummi te kha, cucu lungthiang tein kan hei hrawmh bia hna kha si. Pathian nih damnak kan pek si ahcun, caan zeimawzat cu kan i hnek khawh chung paoh cu, kan kalpi ko rih lai i, hmailei ah Pathian nih a caan rem ti lo a ti si le cu, phundang si te si lo te, mah te kha biahmaiṭhi phun ah van chim ta ka duhmi si. Le atu lio cu, vai ah CDF Sizin lei in thawngpang ṭha pakhat kan theihmi um le, mah cucu Kale le Tidim karlak i Taingen khua ah, Taingen khua i hmunhma a khuarmi, ralhrang ralkap pali kha an hriamnam he, CDF Sizin sinah khan, June thla ni 17 ah, an i ap, surrender an i tuah ti kha CDF Siachen nih khan, official tein thanhnak an van tuah. Cucaah cun CDF Siachen nih hi ralhrang pali ai surrender mi hna hi lunglawm tein rak cohlan hna i laksawng zong kha an pek hna ti kha an van langhter mi si. Le mah ralhrang pali hna hi, vei, zeitin si hak, ṭamah, khunkhun tang i a ummi te ṭaizin, ṭaya ṭih in ṭaciatci le lu ṭaciat le an hawile pahnih an dihlak in, pali an si ti kha CDF Siachen nih cun an van thenhmi si. Zikhan lei media pakhat a van ṭial ning ahcun hi hna hi Zikhan ralram zongah, ralhmai zongah, sau nawn ral a tu cangmi an si, tiah, Yakhan lei media nih khan cun an ṭialmi kha ka hmuh ve. Le zei si hmanah lunglawmhnak thawngpang a si ko. Zeiruangah dah, atu bantuk dirhmun ah, vei ah ralhrang cu an chuahtak i CDF Siachen sinah cu an vai pek? Zei bantuk, lungdonghnak maw asiloah, zei bantuk thinlung in dah an va pek timi tu cu, theih si lo hmanh sehlaw, mipi ralkap lei in kan ralrin dingmi tu cu, kannih kan sinah ai surrender mi minung tampi hi te kan don hna, laksawng kan pek hna, an duhnak hmun ah kan kalter ṭhan hna. Kan hrenmi hna zong cu tampi an um ve ko, asinain cheukhat cu, an duhnak hmun ah khan kan thlah hna, kan kalter hna i, khikhi thil ṭha maw si, thil ṭha lo aw ti zong cu ruah ding um ngai. Cheukhat ah cun mah ti kan kaltermi hna chungin kan dirhmun, kan sining, kan umnak hai ti bantuk, a va chim phuang chin tu zong khi, um khawh a si ve le, hi bantuk ralhrang kan sinah ai pemi hna, kan tlaihmi hna an si ah, amah lungtho te ai pemi hna an si ah, dothlennak a dih hlan hi cu, a si khawh ahcun, vei khi hren khi an ṭha. A cawmkentu cu, zohkhenhtu cu her cu her deuh hmanh sehlaw, hrentu khi him cu a him deuh timi te khi mu, keimah pumpak, thinlung chungah khin um sawsawhmi te. Kha pakhatnak ah khan van hrawmh ka duhmi hna si. Le pahnihnak ah van zoh sehlaw, hika Sagaing in PDF khawng, PDF hruaitu le, a hawile kha NUG tang i, NUG ralkap nih kan ti ko lai cu, mah nih khan khual an tlawnnak i an tlun lei ah khan an tlaih hna ti si. Hi NUG hi a rianṭuan ning a thlengmi, a thlenmi tampi lakah mi hi pakhat a si ve. A ruang cu hi Sagaing PDF hi NUG tangah um a duh lomi an si. Le tutan ni Sagaing PDF hruaitu pawl an tlaih hna lawng si lo te. Mah hlanah khan, Spring Revolution Alliance timi vei ah phoih bu 19 i tal in an rak sermi chungah ai talmi pawl kha, zei, mah hruaitu hna zong kha an rak tlaih cang hna cu mu. Cun mah hnuah khan zei si kha National Liberation Army, NLA ralkap, mah zong kha an hruaitu pawl kha, NUG tang i PDF pawl an tlaih hna i, A donghnak ah cun mah NLA ralkap pawl kha NUG tangah um dingin, lungtlinnak an ngei ti kha NUG nih khan hmanthlak he thil sining fiangte khan mipi sinah khan thanhnak kan tuah. Le tutan i Sagaing PDF hna zong hi NUG sinah, NUG tangah um a duh lomi an si i, cucu a fawinak cu a nemnak in lem an lem khawh ti hna lo caah khan atu bantukin, vei ah an va tuah hi a si ko lai ti kha tampi nih khan cun, zumh si. Khatlei ah cun, a ṭha ve ko, mah le mah khi, mah le va um mi, mah duh paoh in khua va saknak khan, vei ah khi kan phu kan sur lupi i, i tel khawhnak ding lam a si ah khan cun, NUG nih hin thim ding lam an ngei ti lo. PDF an tangah um lomi PDF pawl, vei ah, vei khi, an tangah luhter dingin, umter dingin, tuah khawhmi thil an ngei ti lo. Atu bantuk an hruaitu hna tlaih i, khate khan a fawinak cun, khate tlaih i tuah hna lo ah khan cun NUG tangah khan PDF, zeimawzat hi an um duh lo. Bunaka bantuk kha donghnak ah cun, ralhrang lei sin duh ah khan mu ai pe dingmi lawngte khi, an si. Ani cu atu caan tawite ca lawng si cu, hi pawl hi a dangdang tein ummi pawl hi dirkamhtu an ngeih lo, mipi mit an kem cang hnuhnu ahcun, an caah khin lam a har ngai cang. Si ṭha lo te hna zuar a si lo, meithal hei ti bantuk mu cozah nih a duh lomi thil, hei tuah a donghnak ahcun, mah vei kha dothlennak kha mah thlawknak, mah miaknak cu a tuahmi mu. A fawinak kan chim si ahcun, tawhlanzi kha sipuaizi ah ai sermi ah khan tampi an cang kho. Cucaah NUG nih atu a tuahmi hi khatlei kam ahcun, mipi ralkap veve tu bantuk i tlaih cu a ṭha maw ti si ahcun, zoh cu a dawh lo ngai. Asinain One Army, NUG tangah, army pakhat a dir khawhnak kha ding caah cun, NUG nih hin thim ding dang ngeih dawh a si ti lo. Tu bantuk an tuah ko lo, an tuah ko dah lo ahcun te, mahte zong kha tu lio i thawng a linsa ngaimi pakhat a si caah khan, van hrawm hna ka duhmi si. Vei ah khan, June thla ni 15 ah khan an tlaihmi hna si lo mu. June thla ni 16 tiang ah khan chungkhat he pehtlaihnak kan ngei kho nain, kha pin kha cu chungkhar zong nih khan pehtlaihnak kan ngei kho ti hna lo i, khoika dah an kalpi hna, khoika dah an chiah hna, hiti bantuk hna zong kha, vei ah Zeihmanh kha theih khawh a si ti lo ti kha chungkhar lei nih khan cun an chimmi a si. Mah cucu si, NUG bantuk hin kanmah Chin miphun dothlennak ah hin teh tuah awk ṭha maw ti si ahcun, zei thil paoh hi annih zong nih an tuah ve ko cu teh tiah i cawn thluahmah awk cu a ṭha ruam lo. Kannih Chin miphun ahcun kha bantuk hin van i tuah uh sehlaw, ai sam dih ding lawngte kan si. Atu dirhmun ahcun mu, ahohmanh kan i ṭih ti hna lo. Atu hi, fana kan chim si ahcun, CDF hna zong nih khan CNA khan ṭih ti lo, CNA zong nih khan ṭih ve hlei hna lo. Hi chim duhmi atu bantuk i tlaih le i khih khi um sehlaw, pakhat le pakhat khi one, two, three in ai kap ding le ai sam ding lawngte khi kan si hna i, mi nih an tuahmi thil ṭha tampi i cawn ding um. Asinain an tuahmi paoh kha i cawn awk a ṭha lo. Le cucaah cu kannih Chin miphun ahcun NUG i a tactic hi hman awk a ṭha lo i, zeitindah kan lungrual khawh lai ti tu hi lungsau tein biaruahnak kan kalpi ding cu, a biapi ngaingaimi, thil pakhat cu a si ko ti kha mu. Hika zawn te ah khan van tan chih ka duhmi si kha. Thawngpang dang ah kan kal hna lai i, thawngpang pakhat dang cu nihin ah Texas ah khan vanlawng pakhat a tla ṭhan ti si hoi. US ah hin vanlawng tla hiti bantuk kha a tam ngaingai i, a hleice hin President Trump a ṭuan hnu ah a tam rua dah ka ti. Zarh fatin te ti aw khan vanlawng a tla hiti bantuk um peng ko. Tunai hrawnghrang le bang cu vanlawng tla kha tam ngai lo mu. Le tutan vanlawng a tlami zong hi mirum pawl nih citmi vanlawng fate khi si ko cu. Mah Texas highway pakhat kha a va tla le, cucu minung pakhat a thi mu, a dang kha cu an chet khawh men hna, an vanlawng khi a kang dih le. Cu a thimi pa cu hi hmanthlak an van tarmi kha si i, millionaire si ti si, tech company, technology company pakhat i CEO a si e ti si. Cucu Texas ah hin a thil a cangmi pakhat te si timi kha, van hrawmh chih hna ka duhmi si kha. Nihin ah khan, President Trump nih France i a um lio ah, Iran he hnatlaknak an tuahmi kha min a thut, mahte kha van zoh ta usih law. President Trump min thut khi a sau bak cu. Yes. Bravo. A peh lai timi pa cu French President Macron si. A hnulei khi US Secretary of State Marco Rubio. Great job. Bravo. Si, mah kha kha media cheukhat nih hin US nih Iran he hnatlaknak min a thut cang timi kha an ṭial. US lawng a thut timi kha an ṭial. Asinain media cheukhat nih Iran he, Iran zong nih khan, electronic in ti khi a lang khin min an thutmi kha, a si ti kha an ṭialmi kha um len ve. Le an i timh ning taktak ah khan cu an chim ning ah khan, Friday, Switzerland ah khan min thut ding timi kha Asinain atu khi, President Trump nih cun France ah min a thut cang, Iran zong a thut cang ti kha media tampi nih an ṭialmi cu si. Nihin ah khan zei bantuk hnatlaknak dah an ngeih timi kha, vawleipi theih in official tein thanhnak an van tuah i 14 a si. Cu 14 chungah cun, US nih a tuah ding le a zulh ding lawngte si. Cu 14 chungah cun Iran nih a zulh ding pakhat cu nuclear hriamnam ka ser ti lai lo timi kha si. A dang papoh hi cu US nih a zulh ding le tuah ding lawngte si le ka chim voi hra bang cu chungah cun, 300 billion te, billion 300 Iran sinah pek ding zong kha ai tel le. Vei ah detail cun ka chim lo, a ruang cu thaizan ah hin, kan hawile he hi hnatlaknak an ngeihmi hi pakhat hnu pakhat in analyze kan tuah lai khi, zei kan ti la, zohfiannak te kan tuah te la, thaizan ah khan tlamtling deuh kan van chim te la le. Atu tan tu ah cun hi minung tampi nih, Trump he an soisel cang. A ruang cu hi Iran he hnatlaknak a tuahmi hi US cu Iran hmaiah a khup ai bil ko hi teh, a sung cikcek ko hi teh ti kha, mi tampi nih an soiselmi. Asinain Trump nih hin a ruahmi cu ka sung maw sung lo, kai surrender maw surrender lo ti kha a va um ko rih sehlaw, vawleipi nih a tuar tuk cang te. Vawleipi nih a tuar tuk caah mi nih soisel le thangchiat ke in zongah vawleipi caah a ṭhat ahcun mu a vai ah rem hnatlaknak he kan tuah ding a si ko ti bantuk kha, Trump nih khan cun a chimmi si. Le US ah cun tluk cun ai hlei rih lo nain vawleicung hmun dang ka dang ah cun gas man, oil man te hna he tampi a tla cang ti si le. Trump nih, G7 meeting i France a chimmi pakhat ah cun hi deal hi a donghnak tiang Iran nih a lung a tlin lo i min, a thut duh lo, a zulh lo si ahcun US nih bom kan thlak ṭhan lai timi bia kha cu a chim le. Iran kong he pehtlai in cun kan Pu Trump chimmi hi cu, zumh cu um kho bak ti lo ruangah keimah hmanh nih hin ka zum kho lem ti lo. Khatlei nih an chimmi cu Iran nih hin a ngaingai kan ti a si, US he hnatlaknak an tuahmi hi, Iran nih hin a sign taktak lai lo. President Trump, President in ai dinh tiang, President a ṭuan ti lo tiang khi Iran nih cun caan kha sauh an duh, caan kha hngah an duh. Cucaah cun a duh lai bantuk, a duh lo lai bantuk kha an umter peng lai i Trump nih khan ani kha a sauhpiak, sauhpiak hna lai, amah President a si lo tikah Iran nih anmah duh ning tein makha kha an kalpi ṭhan lai tiah a chimmi hna zong cu an um. Le zei si hmanh ah, US nih cun hika ah G7 hruaitu hna hmaiah mu ṭha tein sign a kha tuah cang, minthutnak kha a tuah cang. Iran nih hin cheukhat an sign an ti, cheukhat an sign rih lo ti bantuk kha an chim le President Trump nih a chim ning ahcun a chim ning zoh tikah sign rih hna hlah sehlaw, khi a lo ngai. An sign lo ahcun US nih kan, khi bom kan thlak ṭhan lai timi bantuk bia kha a chim caah khan mu. Semah vial kha tutan in kan thawngpang i hrawm khawhmi cu sisehlaw, pahnih thum te lawng kha van support ko seh, Pathian nih damnak kan pek si ahcun next video hna ah, thawngpang dangdang he kan van i tong ṭhan te hna lai. Nan dihlak chun ṭha, mang ṭha hna u.